confrérie permanente. En mars, après un bon soigné des chômages, nous sèmerons dans un sol argilo-calcaire la flouve, le lupin, la grostide vulgaire qui forme un solide et résistant fourrage. Dans ces eaux mouillées, le soleil gris et clair, nous verserons les champs soyeux comme un plumage et qui nous donneront ensuite un fort roulage pour bien tasser la graine et la courir de terre. Tandis qu'entre les pas, du brouillard se drape, des grands bœufs patients, la levandière râpe sa proie, qu'à l'oreille du bois couleur de perles, s'est éveillé soudain, si pensif et si doux, à travers les bourgeons éclatés tout à coup, réjouissant nos travaux, le flageolet d'un merle.